joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ ejjeḷọk in. Koṃ le joñjoñ ta kiiō neba kaebuñ ejjeḷọk in. A jidiñ itaḷ ṃan itaḷ etto iwatto jidiñ itoḷọk ijablikḷọk kōj idami pim. Ṃaak kabwij lañlañ in ñe eṃ nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ jotwōj. Nan kōdọ, nan kōdọ jotakḷọk. A buñuto an ema kōrā tōppa paitol e jijet likiej. A inene jeplik tuwōj. A koṃeḷ en lale tok ḷeo bwe en dekake diin im jab iutak in im katooj ādan in koṃ ḷak ruj ḷọk koṃ ruj im raan ke, raan ke, en men mej raan ke ilo waini. Raan ke iwaini pinnin tana aṃ ḷeḷap bwi roro pinnin jikajekjek jān wōn jikajekjek in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt emeḷañ irkwōle jibukwi tok eañ, jibukwi tok rak, jibukwi ṃani raitilie, rakaitilie eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eljān aṃ kar kiki mejle buñ iliṇṇo. Ṃōj jet āne kain āne letak eañ tak letak rak tak juon emej leptak wōt murmur iar itarwa kwōlọwi eña kwōlọwi rōka jepḷatak amen ruo eo jokor inoko jokor jokor noko pikpik kālọk eutiej jān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā ini. Wa ṃōj naaj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elipọpọñḷọk wōj idik ḷọk ṃōj ikajjin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emej im kabbweḷọk ñan lọle, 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 kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōrak eañ. Lọle, lọlur eḷaññe im jeje tak eañ, jeje tak rōk koṃ ro ḷọk ut rōk eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọyur iolik in aṃ im ḷak ej jikrōk ṃaan wa in. Āne pikarej, a tutu elōñ ilōṃṃan, tutu ej wōr lọbwij kōṃro, litabwi ta eo, litabwi ta in im ej jikrōk in, pọn in ej in tok ṃae jiṃ in detal tōl eo, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rōk, ejepḷatak jān bōk ie, bōk na jān ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in ḷe kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk, ikar mej wōt ḷe kwōlej, eipin ḷe in im ṇọk elaḷ, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen, Alele program ioon mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program ioon mejatoto ilo wōt iaḷ in. Jake jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in rainin. Bar juon alen eñin eṃṃakūt eo an TV ioon mejatoto jān Alele in amiwōj ñan jabdewōt ro rej jitōṃanṃan im pād ippān eṃṃakūt in ilo jọteen in rainin. Bar juon alen jej lewōj naan in karuwainene im iọkiọkwe ko remānān tata ñan jabdewōt rein me eṃōj aer jitōṃanṃan ippān eṃṃakūt in. Ilo adwōj naaj koba ippān doon jino jān ijin im wōnṃaanḷọk ṃae iien eo enaaj dedeḷọk an eṃṃakūt in jeṃḷọk ioon mejatoto in. Kiiō ilo jọteen in rainin, jekōṇaan kajejjet tok koṃ ñan adwōj ippān doon im kajjioñ lale ṃakūtkūt kein wōj im eṃṃakūt in enaaj kōṃakūtkūt wōj ie ilo peḷaakin aelōñ kein kab jabdewōt jikin ko me ekkā ad loi jān iien ñan iien ilo an eṃṃakūt in eṃṃakūt im kōṃakūtkūt kōj wōj. Enaaj bōklōkḷọk kōj wōj ñan elōñ epepen ko wōj remootḷọk. Enaaj bōkṃaanḷọk kōj wōj ñan men ko jej kōtmāne kaki im rej pād wōt iṃaan. Kōn men in, eḷaññe kwe eo juon eitok limoum, jouj im likatōttōt ijeṇe ilo adwōj eṃṃakūt kiiō. Kiiō men eo ṃoktata ilo eṃṃakūt in adwōj im ej bwilik ṃaan iien in, enaaj jebta eo jān ri-jikuuḷ ro nejid ilo roñroñ. Jouj im lale ṃōk eṃṃakūt kijoñjoñ in aer. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ri-jikuuḷ rein nejid, ālikin aer kar bōktok eṃṃakūt eo ṃoktata ilo kōṃṃakūt in adwōj. Im ilo iien in jenaaj bōk kōj wōj iuṃwin jerkān kōnnaan eo pitōk pein jibwid im jiṃṃaad kōn juon pija eo ekar itok jān pija ko jān Jukin me ekkā likjarki jān iien ñan iien ilo tōre in kōjepḷaak kōj wōj ñan elōñ iiō ko remootḷọk. Pija in ej jitōṃanṃan iṃaan kiiō, kōṃṃan ilo aelōñ in Likiep ilo 1995. Elōñ iiō ko remootḷọk. Armej rein ej juon in baaṃle, ruo ri pālele kab ajri ro nejier, im juon aer kajriri eo im ej jutak iaan bwij maroñ im ediktata iaan armej rein ilo baaṃle in. Kiiō eḷaññe jenaaj jinotok jān kōrā eo ej jutak iaan meiñ ak ledik eo, etan ej Likmeto, im nejin rūtto raṇe. Im armej eṇ etok turin ej Ḷotonwa, ḷeo jein, im kōrā eṇ ej jijet Libōtto, iturin aḷap ṇe ippān, Ḷōbad, juon ḷōḷḷap in Epoon, ak Libōtto kōrā in Likiep. Im ḷeo eo ej jutak iaan bwij maroñ, ekwe ej Raymond Tibrum, kar ri-ekajet ḷapḷap eo adwōj ilo laḷ in ad ilo jet iien remootḷọk. Erraṇe ej āinwōt ke iar ba, baaṃle ṇe an Ḷōbad im Libōtto, juon ri Epoon eṃṃaan im juon kōrā in Likiep, nukun Jokin, raar pād ilo aelōñ in Likiep im kemour baaṃle an aerro, ṃae iien eo rej rūtto im jepḷaakḷọk ñan Epoon ak likūt mour in im jako jān kōj wōj. Likmeto elōñ nejin ro rej pād ippād wōj rainin ilo kar aelōñ in Ṃaṇoḷḷap ekar item pād ie. Im Ḷotonwa ejjab kanooj ḷap bwebwenato in. Ak Raymond Tebrum, kakaajriri ṇe aerro, ekwe elōñ nejin rej pād ippād rainin. Eḷaññe koṃ kōṇaan bōki meḷeḷe ko reḷapḷọk ilo kōmeḷeḷe kein kijjien baaṃle in eaorōk wōt adwōj, ekwe jouj im kepaak armej rein me nejin Raymond Tebrum ikijjien mour an Raymond kab Likmeto im Ḷotonwa kab rūtto raṇe ikijjien raṇe nejin Likmeto im rej pād wōt ippād wōj ioon tiōti in rainin. Jouj im kepaak er ñan ami bōki meḷeḷe ko reḷap jān er ikijjien wōt pija in. Kiiō jenaaj itok ṃōk ñan ad kajjioñ roñjake juon al jān jebta eo an aelōñ in Epoon. Jouj im roñjake ṃōk. Jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan jebta eo jān aelōñ in Epoon kab ainikien ko aer rej bwe aer peñjñij. Ak ilo iien in jenaaj kōjepḷaak kōj wōj ejja ioon mejatoto in wōt im leḷọk iien in ṃōk ñan ri-jerbal ro an EFNF ñan aer bōktok jet meḷeḷe ko jej kōtmāne bwe renaaj kanooj kaitoktok limo ilo ad wōj roñjake kiiō. Jouj im roñjake ṃōk. Iọkwe koṃ, ebar ṃōttok program an College an Micronesia Cooperative Extension Service ñan an bar bōktok jet iaan ṃakūtkūt im ennaan ko ej kōṃṃani ilo Alele in. Im ilo iien in kiiō, jeṃōṇōṇō in kwaḷọk im jejeraaṃṃan bwe ṃōttok juon iaan ro me ebooto aer tijeṃḷọk ilo aer kōṃṃani jerbal ko aer ilo Ṃajeḷ in. Innām program in ilo iien in ej ikijjien juon iaan wāween ko me reḷḷap wōt ilo Ṃajeḷ in im jaar kōṇaan kōnono im bwebwenato ippān Piten Bartle eo me ej ad wōj ṃōtaak ilo Ṃajeḷ in ñan an bōktok ñan kōj ennaan im meḷeḷe ko ikijjien juon iaan nañinmej ko me jej loe ke ebwe wōt an ajeded ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Innām nañinmej in jej itōn kōnono kake ilo iien in ej nañinmej eo rej ṇa etan nañinmej in tōñal. Im ilo iien in kiiō inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kajjitōk ippān Piten Bartle bwe en wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeik kōj wōj kōn ta in nañinmej in tōñal ak ta in tōñal. Koṃṃool Presley, im barāinwōt ñan armej ro me rej alwōje program in, ak roñjake program in. Ṃokta ikōṇaan lewōj joṃōkaj in kaṃṃoolol ñan ro raar kōpooj program in bwe in maroñ in kōnnaan kab ñan rein rej waje program in ilo tōre in. Inaaj kajjioñ in kōmeḷeḷeik jidik ejjab aetok im ḷap ikijjien ta in tōñal. Im nañinmej in tōñal ej juon nañinmej eo me eḷap an ḷap ilo laḷ in ad rainin. Rainin ej ṃōttan jikin ko reḷḷap tata ilo laḷ in me bōjjāān in tōñal eḷap an utiej ie. Meḷeḷein aō ba ej 25% in population ṇe ilo Ṃajeḷ in ewōr tōñal ippāer. Im ta in tōñal, meḷeḷein tōñal, eḷap juka ilo iaḷan bōtōktōk im dik insulin ilo bōtōktōk. Insulin ej juon substance ak men eo ej chemical eo me ej bōbrae an ḷap tōñal ilo ānbwinnin armej. Ej peḷane juka ānbwinnin armej bwe ānbwinnim en maroñ kōjerbale ñan aikuj ko an. Piten, kwōmaroñ bar wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeik ta jarjar ak ta eo bwe en wōr men in nañinmej in tōñal ippān juon armej. Eḷaññe ear baj ña eo ak iar jab tōñal im tokālik reḷak lale ewōr an nañinmej in tōñal. Ta jarjar eo bwe en wōr an nañinmej in tōñal? Ñan ro me ri-jeḷāḷọkjeṇ ro ilo laḷ in me rej kōṃadṃōde nañinmej in tōñal, rej lo ak kile bwe tōñal ej waḷọk jān elōñ men ko. Juon iaer ej bōdañ, ruo jān infection, lifestyle, ṃōñā ko me, ak mour ko me an raan kein me armej ej jab kōjerbal wōt ṃōñā ko me iturier, ak āinwōt ba local food ko, ṃōñā ko rej kōṃṃani, ak kōn aer import e bōktok ṃōñā ko an laḷ ko jet im kōjerbali. Kein kajilu, armej ro me rekilep, rej high risk ñan tōñal, ak oktak ak rej men bōran tōñal. Elōñ bar men ko ijellọkin āinwōt infections, stress, aolep men kein rej kōṃṃan bwe en wōr tōñal ānbwinnin armej. Āinwōt aṃ kar ba ṃoktaḷọk, kwaar ba āinwōt 25% joñan, jen ba joñan eo me joñan ri-tōñal rainin. Kwōmaroñ lukkuun kwaḷọk juon nōṃba eo me kwōmaroñ jeḷā kake lukkuun oran ri-tōñal rainin? Rainin ewōr 1,700 jiṃa armej, 1,700 jiṃa armej ikoba ibae aelōñ in Mājro kab aelōñ ko ilikin. Ilo iien in kiiō, Piten Bartle, ewi aṃ ḷōmṇak kōn armej ro ilo aelōñ ko ilikin im ewōr aer nañinmej in tōñal? Ewōr ke wāween ko me ñan kōṃadṃōd im bōbrae an ḷapḷọk tōñḷọk aer āinwōt am jeḷā ilo aelōñ ko likin ejjab kanooj bwe kōbwebwe en kōṃadṃōd kain armej ko me rej bar etal ñan aelōñ ko likin. Koṃṃool Presley. Rainin ewōr juon program eo rej ba Chronic Disease Control Program eo me ej bōk eddoon ilo hospital. Im eṃōj an kar jino 2 iiō im wōtlọk. Im eṃōj an jino iien in kab Laura, im barāinwōt Rita me ajeltake. Naaj lo wiik in laḷ ilo 9 raan in allōñ in laḷ, kōm naaj bōkḷọk program in ñan Ebeye bwe en maroñ in ajeeded ioon Ebeye, im ro ioon Ebeye renaaj etal wōt im lolorjake ñan armej ro ioon Ebeye. Ñan aelōñ ko ilikin, enaaj wōr jet ri-jerbal ro jān hospital rej etal ñan aelōñ ko ilik im bōkḷọk program kein, bōkḷọk program kein ñan aelōñ ko ilik im health aide ro renaaj etal wōt im carry on e program kein bwe en maroñ in ājmourḷọk armej ro ilikin ak ren jeḷā ewi joñan dọọl eo aer. Ij love naan ri tōñal ro jen ba ilọk im jibboñ. Āinwōt bar ri tōñal ro me rej pād ilo duty in im kobaḷọk Laura ilo aer etal ñan jikin ājmour eo eḷap im wa in jibboñ bwe ren maroñ in bōk unoon me ej kōṃṃan bwe en bōbrae an ḷapḷọk joñan tōñal ilo ānbwinnier. Remaroñ ke jab kōjerbal unoon ak remaroñ ke baj ḷoor wōt ta ko rej aikuj kañi innām joñan tōñal eo ilo ānbwinnier enaaj pād wōt ilo joñan eo me rej aikuj bwe en pād wōt. Ta, koṃṃool Presley, inaaj kōmeḷeḷeik kōn wāween in kwōj kajjitōk. Remaroñ ke bōjrak jān uno ak wa ko im pād wōt im maroñ ājmour. Ejiṃwe ke aṃ kajjitōk? Jen ba, remaroñ ke jen ba jab bōk wa ak rej etal wōt im ḷoor wōt ta ko rej kañi innām joñan tōñal eo enaaj pād wōt ilo joñan eo rej aikuj pād ie. Aet, ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk wōt im uwaak kajjitōk in aṃ, ikōṇaan kōmeḷeḷeik kōn men in tōñal, wāween an tōñal jelōt juon armej. Wāween an tōñal jelōt armej, ewōr ruo wāween. Juon, ñe tōñal eṇ ej tōñal ej jelōt juon armej, ej jelōt ilo wāween kein ruo, ej kōṃṃan bwe armej en tōñal eṇ an pād ikijjien, en pād ioḷap ikijjien normal kab tōñal, lukkuun tōñal. Im kein karuo, armej eo me etōñal. Meḷeḷein, ewōr juon nōṃba jej bōk bōtōktōkin armej im lale bwe ñe armej eṇ enaaj pād ilōñin jān joñak in ilōñin 120 im wanlōñḷọk. Meḷeḷein 120 im wanlōñḷọk ñan 179. Meḷeḷein etōñal ak ejjab lukkuun tōñal. Meḷeḷein, emaroñ in exercise ṃōñā wōt ṃōñā ko rej katakin, im kapilōklōke, im emaroñ jako tōñal eṇ an iuṃwin 5, 3 ḷọk ñan 5 iiō. Armej eo me eṃōj an tōñal, meḷeḷein, aō ba tōñal ilōñin 180, ak 180 im wanlōñḷọk. Meḷeḷein etōñal aikuj bōk uno, im exercise, kab kōjerbal ṃōñā ko me rej katakin im tōñal eṇ an emaroñ kāālōtlọk im rej ba normal ak eṃṃan joñan im emaroñ ṃōñā wōt im jab bōk uno ak emaroñ control wōt ikijjien ṃōñā. Eṃṃan ke aō kōmeḷeḷe? Aet, elukkuun eṃṃan im doulul aō roñjake kōmeḷeḷe aṃ im uwaake kajjitōk aō. Ak kiiō, jete iiō im jen ba ekkā kiiō an bōk nañinmej, jino an bōk nañinmej in tōñal? Ta, iiō eo ekkā an bōk nañinmej in tōñal ej jān 45 iiō im wanlōñḷọk, bōtab jodikdik ro rej bar maroñ wōt bōk tōñal. Ak lukkuun iiō me ekkā aer bōk tōñal jān 45 iiō im wanlōñḷọk. Ewōr in emakijkij aer bōk kōrā ke ak eṃṃaan? Ak ilo am kar katak ilo Ṃajeḷ in ej jañin lukkuun po lel wāween am etale. Kōnke ej jañin lukkuun kar dedeḷọk survey eo me kōm ar kōṃṃane ilo 87, ilo 87 eo. Bōtab tōmak bwe kiiō wōt ālikin iien in ke rej kōnnaan ḷọkun iiō in im enaaj tōprak. Eṃṃaan ke kōrā eḷap an ḷap tōñal ippān. Ilo ad roñ ilo mejatoto ej iaan jet iaan kōmeḷeḷe ko ikijjien nañinmej ko ak nañinmej in tōñal. Ewōr ke juon un eo me jen ba ñan ro me rej kōbaatat? Etke rekōṇaan ba rej jab aikuj bar bōk, rej jab aikuj kōbaatat eḷaññe ewōr nañinmej in tōñal ippāer? Koṃṃool, kōbataat im kadek ej juon men ko me eḷap aer kọkkure armej, ej meḷeḷein bwe ej jikka eṇ ej kōṃṃan bwe en aidikḷọk iaḷan bōtōktōk. Im dān in kadek ej kōṃṃan bwe ej jino bar jukaamen ilo dān in kadek. Im ej kōṃṃan bwe en ḷapḷọk tōñal ilikin armej. Koṃṃool Pitan, ak ri kadek ro, joḷọk bōd, ri tōñal ro me rej itōn ṃwijṃwij ekkar ñan nañinmej ko aer, āinwōt ñe ñe baj ña eo iar bōk nañinmej in kidney ak ṃoojo im itōn ṃwijṃwij ekkar ñan nañinmej eṇ. Ak eo bar wōr nañinmej in tōñal ippa. Eṃṃan ke ñe ij wōnṃaanḷọk im ṃwijṃwij ilo ānbwinniō ak ewōr nañinmej in tōñal ippa. Āinwōt aṃ meḷeḷe Pitan, ri tōñal ro me ej ṃōñā kinij ko ilo ānbwinnier, juon en bar jorrāān ñan er. Koṃṃool, ṃokta juon an juon ri tōñal ṃwijṃwij ak etal ñan ṃōn ṃwijṃwij eṇ. Ñan aer ṃwijṃwij rej, taktō ro rej aikuj etale ṃokta elōñ kain men ko, rej etale dān, dān in kōppojak ko, bōtōktōk barāinwōt ñan nañinmej ko jet kab tōñal. Im lale bwe ñe tōñal eṇ an armej eṇ ejjab control, meḷeḷein ejjab pād ilo level eo me eṃṃan, innām renaaj bar leḷọk jidik iien an kōttar ñan an ṃwijṃwij. Ijellọkin wōt emergency rej etale ṃwijit er im control e, taktō raṇ rej control er ilo tōre eṇ me ej ṃwijṃwij. Kōrā ro me rej bōk bar men in nañinmej in tōñal ak rabōrọro. Ewōr ke ta men ko me rej aikuj ḷoori ilo aer bōk nañinmej in tōñal? Āinwōt ke er rej armej rot eṇ me ej pojak in nejier, ak ewōr juon armej ilowaan lọjier. Koṃṃool Presley, inaaj kajjioñ in bar kōmeḷeḷeik ijin bwe bōlen aorōk bwe kōrā ro me jodikdik ro ren meḷeḷe bwe tōñal ippān bōrọro ej waḷọk, ewōr ruo wāween an waḷọk ippān bōrọro. Juon ej waḷọk ippān kōrā ro me rej bōrọro rej jab jeḷā ke ewōr tōñal ippāer. Eṃōj an aorōk bwe aolep kōrā ro rej itok ñan hospital ñan aer taktō in bōrọro, rej aikuj lale ewōr ke aer tōñal ṃokta. Bwe unin aō ba men in kōnke ewōr jet kōrā ro rej bōrọro im tōñal ilo iien eṇ wōt rej tōñal. Im ālikin iien eṇ, ejako aer tōñal. Im ilo iien in me rej lo tōñal eṇ ilo iien aer bōrọro, taktō ro rej etal wōt im leḷọk ṃōṇōṇō in control e wāween āinwōt ba tōñal eṇ ippān armej in ilo tōre in, barāinwōt leḷọk ṃōñā ko me ej aikuj jeḷā bwe en kōjparok ak control e tōñal eṇ bwe en wanlaḷḷọk. Ñan ro me bōrọro ro me ewōr tōñal ippāer im rej leḷọk aer jeḷā ke retōñal, ak rej bōrọro, innām rej aikuj bar wā ñan ñe er eḷtak ajri eṇ nejier, meḷeḷein kōnke aolep bōrọro ro me retōñal, aolep ajri ro nejier rej waḷọk, rekilep ilo tōre eṇ me ej ruwatimjuon allōñ. Meḷeḷein ñe renaaj ruwatimjuon allōñ, āinwōt ñe ear 10 allōñ ajri eṇ nejier. Meḷeḷein bwe enaaj wōr problem ñan ajri eṇ ñe enaaj ḷotaktok bwe enaaj kilep jān joñan im maroñ jab diwōjtok, ak emaroñ kōṃṃan problem ñan erro jinen im mej jinen ilo tōre in. Jet iien rej etal wōt im ṃwijit ajri raṇ ilo 8 allōñ kōnke āinwōt aō ba ajri raṇ reḷḷap jān joñan, overweight. Im aorōk bwe kōrā ro ren itok ñan hospital im ro ewōr ṃōttan tōñal ak rej jañin kar jeḷā ke retōñal, rej aikuj itok in kakōlkōl ippān taktō ro ilo jikin tōñal ak ilo iien lale bōrọro. Koṃṃool Pitan kōn meḷeḷe in aṃ, innām inaaj itok ñan bar kajjitōk ke ruo āliktata ro rej pād ilo jenkwan laajrak ṇe ak kōn an itok limo ikijjien nañinmej in tōñal im tōmak ro me rej alwōj arro kōnono im bwebwenato ilo jọteen in rainin. Imaroñ bar kajjitōk kajjitōk kein ruo, ke kajjitōk ṇe juon ej ba, etke ri tōñal ro rej etal in lōñ pilo? Ta unin eo bwe juon ri tōñal ej etal in lōñ pilo? Unin an waḷọk pilo ilo mejān armej ak mejān ri tōñal ro, plasma eo me ej itoitak plasma ej pād ānbwinnin armej ej pād ilo bōtōktōk. Jān an eṃṃakijkij, ukoktak wāween joñak eṇ an kālōñ kālaḷ, joñan tōñal eṇ ānbwinnin armej in, ej kōṃṃan bwe plasma ilo mejān armej en oktak jān iien ñan iien. Im ej kōṃṃan bwe en wōr men in pilo ippān armej, ak ej kwaḷọk men eo rej ba cataract. Ak ilo bar juon wāween ñe armej eo ej ḷe jān joñan tōñal eo an me ejjab control e, innām iaḷan bōtōktōk ko ilowaan mejān armej eṇ rej etal im rupture. Im ilo dān in ilowaan mejān armej ej kōṃṃan bwe en tọọr bōtōktōk ilowaan, im ñe kwōḷak, emaroñ in kwōḷak erre, etōmam erre. Elōñ jet ri tōñal ro rekōṇaan, jekōṇaan kallimjek er ilo aer etetal, Pitan. Innām jet iien rekōṇaan etetal innām make reḷak ju aer im rej jab eñjake eutiḷọk. Ta eṇ ej kōṃṃan bwe ren maroñ in mej ānbwinnier im ren jab eñjake ke eutiḷọk jodikān aer, ren jab eñjake men kaṇ me rej pād ilo ānbwinnier? Koṃṃool Presley, inaaj bar kōmeḷeḷeik wāween jab in bwe ej ṃōttan complication ko me reḷḷap ñan juon ri tōñal. Ippān juon ri tōñal ñe etal im ejjab control tōñal in ippān juon ri tōñal, innām ewōr jet complication ko, ej ḷalem complication ko rej waḷọk ippān juon ri tōñal. Juon, ej kōṃṃan bwe en wōr an armej in high blood, hypertension. Im ilo iien eṇ armej eṇ ej wōr an high blood, ej etal im rupture iaḷan bōtōktōk ko ilo ippān armej, ekkā wōt kōṇaan bōraer. Im kōṃṃan bwe en waḷọk ak wōr men eṇ rej ba stroke. Bwe in mejrājit in aolepen rājit in armej ippāer, rejjab maroñ kōnnaan, renana aer ṃōñā, rejjab maroñ in etetal, elōñ men ko rej waḷọk ilo tōre in, jet rej mej. Kein karuo, ej jelōt mejaer, eñeo iar ba keinḷọk, ej kōṃṃan cataract, ak ej kōṃṃan permanent damage ñan indeeo kōnke iaḷan bōtōktōk ko ilowaan mejān armej eṇ rej bar rupture. Ilo iien eṇ armej eṇ ej high blood, ej bar waḷọk, ej bar rup iaḷan bōtōktōk ko ilowaan mejān armej, im kōṃṃan bwe en tọọr bōtōktōk ilowaan mejān armej eṇ ilo dān eṇ ilowaan mejān armej eṇ, ilo eyeball eṇ. Im kōṃṃan bwe en jab eṃṃan an focus, im lo ijoko. Kein kajilu, ej kōṃṃan heart attack. Iaḷan bōtōktōk ko rej ḷōppọti menono, rej aidikḷọk, ej kōṃṃan bwe ren aidikḷọk. Im men ko, clot, ak ñe enaaj wōr cholesterol, ak men ko rej itoitak ilo iaḷan bōtōktōk, rej item ḷorak ilo menono, bōjrak an blood supply, naajidikḷọk menono, im unin an wōr heart attack. Kein kajilu, ej kōṃṃan kidney problem, nañinmej ko me reḷaptata hospital rainin, koṃij lo wōt ewōr armej ro rej dialysis, im ekkā wōt ri tōñal, kōnke nañinmej in tōñal ej jelōt, ej kọkkure kidney, im men ko jet iar ba keinḷọk jidik. Aolep armej rein me rej pād ilo injin in liklik kein ri tōñal wōt. Kein keemān, kōṃṃan bwe ren ṃōj iten armej raṇ joḷọk, ak mej neer, āinwōt kajjitōk aṃ keinḷọk jidik, etke armej raṇ rejjab ñejaak aer lōk neer, ak ej bwil neer, ak men ko ejjeḷọk wōt. Ia, nañinmej in tōñal ñe ejjab control, āinwōt aō kar ba, innām ej kōṃṃan bwe aolep iaḷan bōtōktōk ko in bwinin armej ren aidikḷọk. Ilo iien eo ej aidikḷọk bōtōktōk ko in armej, ej kōṃṃan bwe en bōjrak iaḷan bōtōktōk ḷọk ñan kanniōkin neen armej ro, meñe in eḷak kinene jidik, ej kōṃṃan bwe en infection neen armej ro ak an ilen, im rej jeke im joḷọk. Kein karuo, tōñal ej jelōt nerve ko in bwinin armej, im aolep bar nerve ko an neen armej, rej etal im damage, ak rej jorrāān, im armej rein rej tōñal rej jab eñjake aer juur, kijeek, men ko rekkañ, barāinwōt, im men ko ejjeḷọk wōt. Bwe ij tōmak ear kanooj bwe ami ear roñjake meḷeḷe ko me Ḷōta Pete Bartle ear kōnono ñan kōj ilo iien in. Im jej kaṃṃoolol kōn an kar bōktok meḷeḷe kein me reḷḷap wōt ikijjien nañinmej in tōñal. Innām ñan ro me rej ewōr aer nañinmej in tōñal, im barāinwōt ro me ejjañin wōr aer nañinmej in tōñal. Ikōṇaan rōjañ koṃ bwe ejjab etto jān kiiō enaaj wōr juon workshop ak iien ekkatak eo enaaj juon ḷọk ñan 2 wiik aetok ikijjien bōk meḷeḷe ko ikijjien nañinmej in tōñal. Im jej kaṃṃoolol bwe eṃōj an Ṃōta Pete Bartle kwaḷọk ke enaaj bar kobatok ñan an jipañ naaj iien ekkatak in ikijjien nañinmej ko ikijjien tōñal. Innām keememej bwe kain naaj workshop rot in ak ekkatak ikijjien nañinmej in tōñal eo im enaaj kōṃṃan ilo College an Micronesia ejjab etto jān kiiō, ej juon iaan naaj iien ekkatak ko me ejjeḷọk oṇāān ak ej free ñan ro me rej ṃōṇōṇō in deḷọñ im ekkatak ikijjien aolep men ko kōbwebwe iien nañinmej in tōñal. Innām bar juon alen ilo iien in, ij barāinwōt leḷọk ad kaṃṃoolol Pete Bartle eo me ear itok ñan ippād ilo iien in ñan an bwebwenato im letok meḷeḷe ko me reḷap aer aorōk ikijjien nañinmej in tōñal. Ilo iien in jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan ri-jerbal rein jān EFNF kōn naan eo raar bōktok ak naan ko jaar roñjaki. Im jān ijin jenaaj eṃṃakūt im kiiō bōktok jebta eo an RRE ñan ad wōj bar juon alen wate. Ālikin ad leḷọk kaṃṃoolol kein wōj reḷḷap ñan ri-jerbal rein wōj me jekar roñjake ainikieer kiiō. Kiiō jepād iuṃwin jerkakōnnaan eo me ej bōktok illitōñin jebta ṇe an RRE. Jouj im lale ṃōk. Jenaaj eṃṃakūt kiiō, ijoko ṃokta jekōṇaan leḷọk naan in kaṃṃoolol eḷap ñan ri tōl ro an jebta eo an RRE kōn ainikien bañjñij ko wōj jekar roñjake kab kōl ko wōj jekar loi aer eṃṃakūt. Im ilo iien in, jenaaj pād iuṃwin jerbal in kōnnaan eo kiiō, pitōk pein jibwidin jiṃṃaad. Jerbal in kōnnaan in eo im ekkā an bōklōkḷọk kōjwōj ñan jabōn kōnnaan ko reḷḷap im reṃwilaḷ, redepakpak, reutiej jān ad maroñ meḷeḷe kaki, eṃōj an tōpar tok kōj kiiō. Kiiō ewōr ioon mejatoto in ewōr juon kajjitōk an ri kajjitōk rein wōj ṃōttad jān peḷaakin Ṃajeḷ in. Im kajjitōk in ej itok ikijjien naan in ṃoolōntak. Eṃṃakūt in inaaj kajjioñ kōmeḷeḷeiki joñan wōt an maroñ. Eḷaññe elōñ kakkobaba, kajjiṃwe, jouj im letok ñan Alele eo ilo tōre in jej jojok kōjparok bwe men kein bwinnid ren jab ḷot im ren jab ukōpā. Kajjitōk eo in ṃoolōntak. Ta in ṃoolōntak? Ekwe naan in jekōṇaan kōmeḷeḷeik koṃ ke ej juon in jabōn kōnnaan ekadik ḷap meḷeḷein im okjān. Ijoke ej ar roñjake ilo mejatoto kein rear kōn ke kajin bōlen kajin Rālik. Ṃoolōntak. Jenaaj kajjioñ pukpukot naan eo ṃōttan ilo Ratak kein bwe ebar wōr, ejjab ejjeḷọk. Ak inaaj kajjioñ kōmeḷeḷeiki ṃoolōntak ñan kōjwōj iuṃwin kajjitōk in an ri kajjitōk rein me rej pād ilo outer island. Ekwe meḷeḷein ṃoolōntak ej juon kajjitōk eo kwōj leḷọk ñan irooj me ebwe an aorōk. Kajjitōk ko an kajoor ro doon irooj ro, eḷaññe rej ḷōmṇak in kōṃṃakūt ilo jet wāween ko ioon bwidej. Men in ej pedped wōt ioon bwidej. Eḷaññe aḷap eo, jej kōṃṃane juon waanjoñak kōn aḷap eo, ekōṇaan kanennin ro nejin ioon bwidej eo an, bwij eo an, ekwe ej bōk mālim ṃokta jān irooj, im eḷaññe eṃṃan, kein karuo ej bōk mālim jān bwij eo. Im ilo an kōṃṃane ñan bwij eo, ekwe ej kọkweḷọk er im kajjitōk ippāer, imaroñ ke kanennin ajri ro nejū kōn jimettan in bwidej in adeañ. Im eḷaññe eo epen ippān bwij eo, āinwōt ke ededeḷọk ippān irooj eo, ekwe enaaj ilọk jimettan in bwidej eo, kapijuknen eo ñan ninnin an ajri ro nejin bwij eo bōtōktōk eo. Ekwe ilo an kajjitōk ippān bwij eo ejjeḷọk naan, ej kọkweḷọk wōt er, emaroñ kōṃṃan ṃōñā im kūrtok er ke aolepen armej ro ej ilaḷ in ro, im er wōj ṃōñā ippān doon. Ak ilo an ilen dibuk irooj eo, power eo ilōñ, maroñ eo ilōñ tata me ej jeban ṃanit. Ekwe ej aikuj kōṃṃane jidik ṃōñā. Emaroñ juon wōt mā, ilo tōre in ejjeḷọk mā, āinwōt ekar baj kōjerọki ke kajjitōk eṇ an eaorōk ak epen, ekwe enaaj kōttar ñan iien eo me emaroñ jeja mā, bwe en baj jubruon irooj eṇ an, im eḷaññe ekar juon wōt mā eṇ, ekakiene bwe ren jab leḷọk kein kōm ñan iḷak wōt ñan jiddikdik. Irooj eṇ ejeḷā ke ejjeḷọk mā ilo aelōñ eṇ an tōre eṇ. Ak ilo iien eṇ ekalo mā eṇ ekōmije im kwan jini. Ej ṃōj naaj eọñōdtok ṇa jalen. Im ḷak ṃōj, ekanni kilōk kaṇ, im bōkilọk, im leḷọk ñan irooj eṇ. Bwe irooj eṇ ej lo juon wōt mā, ejeḷā ke ewōr juon kajjitōk eḷap ilo tōljab in ekar itok. Ṃanit. Juon wōt mā ej ṃōñā in jojo men in ej ekkar. Eḷaññe ej iien an lōñ ṃōñā, kwōjāmin bōkḷọk juon wōt mā. Irooj eṇ enaaj kōjerbal ri tariṇae raṇ bwe ren dibōj eok im jomotoḷọk eok ṇa ilo jet. Kōrupe rule in ṃōñā. Ak ke ej lo juon mā ilo tōre in ej mā, a mā eo dein, ejeḷā ke mā eṇ eaorōk. Kiiō ejeḷā. Kwōleḷọk mā eṇ im kōmiro ṃōñā, ekōrā jete im lewōj jimettan kijem, ak kijen jimettan. Joñan an meḷeḷe kōn mā eṇ. Ejjab eltok ñan kilōk ke wōj. Bwe ejeḷā ke kōjota bajjek men kaṇ. A men eo eaorōk ej kalimjeke eṇ, meeṃ. Ejjañin waḷọk kūtien naan in ṃool in tak. Kiiō elewōj rājet, ak ekōn rājet, ak ej roñḷọk aḷap eṇ. Ta ṇe ippaṃ im kwōj itok kake? Bwe eḷaññe jimettan in aelōñ in inaaj lewōj. Ekwe, aḷap eṇ an ebar dikḷōñḷọk turin bukwi eṇ, ej ijet ak eba, kwōmaroñ ke kōmālim ak kōnennin ajri rein nejū ilo bwidej eṇ arro aṃ me kwaar letok bwe in armej? Eba, ekadik eṃṃan. Ekaṃṃoolole, im ḷak ṃōj eba ekwe, lale kijut ajri ṇe. Ak meeṇ ekar ilọk make iaan ḷọk bwe ṃool in tak eo. Etan kain kajjitōk rot eṇ me kwōj leḷọk ñan Irooj eaorōk ikijjien ṃakūtkūt ko ioon bwidej ṃool in tak ñan kōnennin ro nejiṃ. Kiiō eḷaññe eṃōj kwōj kab jepḷaaktok ñan ippān bwij eo, bwij eo enaaj ḷak kajjitōk eṃōj ke aṃ bōk mālim jān bōrọj eo, o jej. Ke kōjmān kar baj ṃool in tak. Ewe, meḷeḷein naan in, ṃool in tak. Rainin ejako. Ejako ṃanit kein ad. Eṃōj ad rupi kōn rule kein wōj, rule in pālle. Kab an ṃakūtkūt green paper ṇe, im kōjekdọọn maroñ ko ad, kab ṃanit ko ad. Eḷaññe ṃool men in, im eṃṃan aṃ roñjake ak kwōj kōṇaan kakkobaba ñe ej wōr men eṇ ej irelọk, bōktok ñan Alele eo bwe etūr eṇ kiiō. Ak liṃa im ḷōṃa, kūkki aelōñ kein im jab wakeḷọk. Kūkki im kōmājojoiki. Bwe ñe eruj ṃanit kein ad, eruj Ṃajeḷ in ad. Ekwe eñṇe kar naan eo ekar itok kajjitōk kake. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt kiiō, im ilo iien in jenaaj roñjake juon al jān Marshall Islands High School. Jouj im roñjake ṃōk. Im ilo iien in, jekadik būroṃōj in kar jiroñ ajoke ke jet bar jeṃḷọkin program in adwōj ak eṃṃakūt in adwōj. Tōre eo ṇe lukkuun jab ankilaad. Enaaj eḷmān ke jen kar jab eṃṃakūt ak eṃōj ke kōd eo ikōt adwōj. Jej lewōj naan in rōjañ, iọkiọkwe im kaṃṃoolol ṃae wiik in laḷ. Ejja ilo jekjek in wōt, jouj naaj bar pād tok ijin eḷaññe eṃṃan jabdewōt. Kiiō, ṃokta jān ad kiil mejatoto in, jej leḷọk kaṃṃoolol ñan jikin kein tōllọk ier. Aolep jikin kein me rej jutak im jurōk eṃṃakūt in adwōj. Ṃoktata ñan National Park Services, kein karuo ñan College of Micronesia, im eo kein kajilu ñan Jokin Debraun kab eṃṃakūt kein wōj ilo pija kein an, im eo āliktata ejjab diktata ñan RRE, ilo an rōjañ kōjwōj im kūkki kab kōmājojoki im dāpij men ko bwinned. Ko me ren jab ṃaḷoeḷoeḷọk im jokwe, āinwōt ṃantin utiej im buñbuñ, jeraaṃṃan, leṃōṇōṇō, ilo iaḷ in, jake jokwe.